Uninang saikin hai Langdun ismahasan tainkasiya istanda. Matu manaskal isain siya bahlu tu sias painsanan tan hai nautu masantupa amin tu 新年快樂，事事如意。 Hai isain siya sisiya dusa tu sias ungtan hai mapasadaw katan malisbunun patau mas bahlu tu saiduan. Hai laupa kadu hai na satangu sakatan masivit mas kaimanuan tu nasaduan tan 新聞重點。 Maza maiaupas siya mizuhu, mingnasain siya bibiu cia maza daan makabahlas tan hai mingtanglavin kan, nacipacipa takasian cia bunun tu mas isain siya tatubuan tu, natau nasain siya siukaku sinhumis hai makaminghudanan, naikadlaktusane. Ais maza isain siya ganitan, isa mizuhu tan napisunis bulat busus tangkai hai, ais kakukusun tu muliva mas dalar hang siya hai, muskun mas siya 地方法院 tan hai, tupa tu namahtuang sipaliunan siya dau. Maza isain siya takisdata tu asang a pailiuni mas gasu tan hang siya hai, naida isindangat hai naida tu sausain siya tau tu mangatas tu lumahan a, maza suihan isindangat a, nausain siya dusa tu masan tu, matu saba tu sui. Maza isain siya 北市消保官 tan hang siya, sailangun a naida tu masipatu na maza siya sikakau na maza iwa sipiahat maputau tangian hang siya, ais naida tu mapusan vihan 5 tu pasen dau a, nido masiya. Lasa islunghuan tan hai naidang tu malkasan hai namasivit a katan tu maza isain siya mita tu takisdada bunun tu da asang hai makua manatus a sinaduan 氣象情況。 Ungat nasahna makatan masivit mas kailvluvan. Na pangkanahtung ingkai mada sinlunghuanan hai masivi takatan mas namakua mada hinudanan. Sinaduin ta mas tus'atan hai na paliuni na katan mas bahlu tu Saiduan hai palitangus ta paliuni mas. Masa balibusas papa fungcai tan hang sia madan sia tagau gani sia sdan tu mais na sia mizuhu cia ming na sia bibiu tan hang sia dan Lipun 台21線 hai maupa cia tu muntunu hasayat masa sain sia num tu buan tan tu dipa hai nau tu maupa cia tu kat muntunu han tan sain cia mada dan. Dung ta vien masa isain sia masan han dusa tu buan tu pusan via num tu hanian hai makavahlasin kauni mas lahai bantu dan tan hai mintang lavin ka mata kasain cia bunun hai macipcip. Mais tau na sain sia patubuan na sau sain sia matapul masinsinuat tan hang sia subda hahudan hai makaming na lahnan laktasi. Mako bisa doe sivita. Masa katavin tan tu sias num tu buan masa nantasa tu hanian subda hamada hudanat mat tu dia kaitmangan kaidanan dia lahai banan hai muhna muntunuh. Mapavatu painsanan hang siat mata kulu kiukuan kahnin makavahlas tan kaunis dan tan hai mahtun mintang lav. 把這南横公路搶通就好了。好的，謝謝你們，辛苦了。 Masa katavin num tu buan sau laupa kada mapavadin mada hamisanan hai mada tamav sia bibiu tan sias maltawa asang nau tu kat nin masial kaunatatan kudakuda i ita vasial vulang asias kaunias kakaunan tani kadin kapushuan ais. Nin pia mada sias kaunis kakaunan tana kadin kakaunis bindu kaunun maskad kudakuda tu bunun tan tuatua tu miahdi ai. 想是像我們經濟來源啊，又沒有客人進來吃啊，如果說要出去外面也是很難。 Aidin na mada danan hai milisikinanian tu na masialing kasui kudakuda kami kui mada kaya vahlasan hai mastan masdan tan ihuhu sia dawat macipcipi mada sain tan asias sinsusuada sia daw mais isain sia niang tapulun hai makaming na subda hahudan muhna isuka danan ni ai. 雨季來了啊，這個河床便道啊被沖毀的時候啊，我們就擔心我們的農作物啊，農作物是因為在梅雨季的時候才有農作物的收成。Katupakay a maza sias kulukiukuan tu asian tu kaidanan makvahlas hai, mais makua maza hudan hai nitu haip tu namasikuak kat, mais maupin ca tu supda ha hudan hai makamin nakakasuduan asian e. 上面下來的雨量，我們也不曉得說它到底要多大，所以說我們這個臨時便道的話的可能性，就是說，如果說它被雨水沖走的時候，它的修復如果說差太多的話，我們可能就是要等下一個非汛期。 Laupakadau sia takaw sita nasihuan, mais maupa ca tu maiaupa sia takisdada tu asang a maza danan hai kat, katmangnang kauni maspakatainan tan, mais nia pakavahlasun. Na lakua iskatudatuda maskad na sauhabas mahunduh tu dan, makainian niang amin hayap, landun maza tu dadup. Masdang amin tu Takisainsia gani nizuhu tantu sias munhuhuma pisuuni mas bunat busul tantu Bunun. Hai ispasilaliva kaisia huing tantu pa tu maza sinsinuada sias bunat busul hai ana masdang mas muliva si dailad ais ispakukusua siadau hai uninangi maza sias huingan hai tu pa tu maza pisuuni si bunuada maza Bununan hai mahtuang muskun mas takisia takaw sita cu sihua siadau. Muskun paliuni tautu buanat maiskat mahtu mapintasas iniskinan hai na mahtuang a siadau ispaliahna. Takiasian a sia takaw gani pisuuni si bunat busul tu Bunun tuda tu Bunun. Masa isia 2010 tu sias hamisan tu di. Hai nian hai antala mas mais na sia 市政府 tantu sias pinatas kukubunga siadau tu pa tu maza initana sinuadan dia bunat busulan hangsia ana mulivin dau mas dailat hangsia tu pauna nian tu paluhaf. Alang nitu papia maza sias Bunun a nakat sisaisan tu maciun tu mangan siadau. Mat masa isaini sia 2012 tu sia hamisan masan 2 tu buan tu mapusan viahan num tu sias hanian hangsia anian hai na pakasainun sia isia kaunian 地方法院 tan pakukusu. Wai maza initana sias 律師 kaunian tu 林三家 mas itu takaw sitan tu sias ging istanda kaunian paingavan. Hai na tu katasiskun kausain sia huing tan isia 鳳山 tan hangsia tas tu tahus vale maza sias sinpahalinga siadau mat masa mun apa vaina nian hai tahu ina maza 律師 an tu laupakadau maza 市政府 an hai na muhunang dau muskun mas naitan aliuni stadau. 法官也很清楚的，很高興，然後就是說，希望我們族人可以跟高雄市政府再坐下來好好的談，因為族人被做這個超限利用的採伐哦，事實上嚴重的影響到這個原住民族的生存權的問題。 Tu pingkai maza 律師 a 林三家 an tu. Tuman tuku saitana maza sihuan tu pa tu maza sihuan mais maupa ca tu kat mabacu sisais mas munhuhuma tu Bunun tan hangsia ais kadinanian ka na mingkaivakaiva. Miliskin tu nitu mahatu isia ananakan tu dala hasia do munhuma hangsia nau tu nakat masahadangin mas itu kukatan tu singkauni a 原住民保留地 a maza dailadan. Hai maza huingan hai stalin tu pa tu sihuan mas pisuunis bunat busul tan hai tautu buana maza sias na kahna paliunis tadau palimantuk mapintasa mas iniskinan. 法官在開庭的時候也跟這個高雄市政府的代表說明，就是說這樣的採伐是不是太粗糙了？是不是應該更細緻的討論那個超限利用的相關的規範？特別是這個超限利用的規定，其實並沒有在水土保持法有明文的規定。那這個牽涉到這個違反法律保留原則的違憲的情形。 Ana sisaisan amin asian takisia mizuhu kaunian tu Tukau Siuing, tada tu na mahtuang ispaliuni hangsia hai cisvalang. 今天對於這樣的結論，好像是有一點點信心啦，比較好一點。之前是很沉重下來的時候，聽到這樣的信息，就好像比較快樂一點啦。 Tu pakai maza 律師 an mas paingav tantu, nau tu nakamindangat mas Bunun tana siadau, muhna palimantuk mas sihutan hai. Landun maza tu dadu. Takisainsia nantu 仁愛鄉 aiza sias asang a kaunian 萬豐村 kuad. Hansan hangsia hai, maza antan sisila mas vahlas tahdung a 濁水溪 a, nia cata huma bangkal hai, maza andia mumua 台電 an masa kasuduan a sayat pantainggul maza danuman masang isia haningu lau pakadandia saduanan hangsia hai, maza sainca maza das amin hai pancitmud sainca hai kat, masang mas maza inaitana sias huma bangkal hai kat, maupin ca tu kat lapupunalan a siadau, nindau masiat sainca munhuma, anian na mapindangkat mas mumua kaunian 自救會, na kanan sainan ca mahaling a masihutan, makua siadau, samantuk ta masivi. Cis'uni mas maza sia vahlas an nasisila tangkaya maza dada han hai malbuntuin maupa ca tu kat taitmuzas dastan at kat lapunadan na maza human, maza antan sia 仁愛 tangkaya 親愛 萬豐法治 maltawa asangan hai supahin a bangkal a kat lapunadan nin mahtu unhumaunas. 花了很多的錢，那可是颱風一過以後，這些土地又就沒有了。 Citmuzan kai mas dastan a siadau at kat ukin a maza human hai cis'uni mas kat sihutan. Atu nin asa dau malkaunis dingkitan hangsiat kauni mas an dia suduan hangsia nin a maza vahlasan mas sial maupa ca mutaul. Nguat kat taitmuzan nin mas dastan hai tu pakai maza sungciuan tu habas niang mau tu mas muaf. Kalau pakadau mes maupa ca tu kat suda hahudan a siadau at kat mindaing a maza danuman hai maupin ca tu kat minasian tasisila tu bangkal tan lapunal. 一直沙子一直下去之後，就變成五界壩，那就變成一個很可觀的一個攔沙壩，所以一直堆積，一直堆積，延伸下來，延伸上來，一直到我們萬豐，一直到我們親愛。 我感受到我們這個部落啊，因為電力公司這個每一年的這個淤泥啊，造成這邊的這個傷害很大。 Maupa tadau at maza antan saintan a maza bunun hai natu kapintu painsanan a maupa ca kahang lasan hai kat ana masdang mas kasalmangan. Na aiza tu mavaun a antan saintan a sias taini humatan miliskin tu nakaunis mumu a 自救會 a siadau na kanasainan sia mumutan mapahaling a masihutan tu na mapasikuasian tu iskudakuda hayas. Landun maza tu dadu. Maisnasainsia asang tu sias Tai'adan 部落訊息 hai lau pakadau hai na mapatahu katan mas isainsia nantu Lamungan tan sia gukusiu nakauni mas tu paun tau nasainsia kalipuatan hangsiat macingus mas adia maza ucia maza sias nahuhudan a kaunian 華語茶的饗宴 hai makuasian tu sias isuampuk lau pakadau pakasainun ta sia pakalistan sia mas ituni mas Lamungan tu sias 觀光所 tu sias liskadan biung mapatahu mas saitadau tu Tai'adan. 華語茶的這個饗宴哈，是我們主要的目的哈，是希望能夠將農業跟觀光做一個結合啦，然後吸引遊客消費，打造一個富麗農村的一個生活哈。那我們這個的活動地點是在我們的同富村的草坪頭，活動時間是102年的1月16號，一系列的活動有薩克斯風，所以薩克斯風與鷹之對話，還有第二個單元是古箏與茶的交響，第三個單元是布農舞蹈迎春風，最後一個單元就是12點的時候，我們有一個地方特色的特色餐的品嚐。我們這個活動哈，除了1月16號的那個記者會活動之外，我們正式的活動開始是在1月26號，每個禮拜六、禮拜天我們都會有這樣的一個活動，包括薩克斯風與鷹之對話，還有古箏與茶的交響哈。如果說北部來的話哈，如果自己開車的話，應該是在民間交流道下往台21線就可以到了。如果是南部來的朋友的話，在竹山交流道那個附近下，然後接台21線就可以到我們這邊來了。 Ungat mulusu ta kausain sia taitu 延平鄉 pasikau isain sia hang sia mais tau nasainin sia tu paun mapauvaiva maza painsananan hai nautu nasupa ha maza isuampuk. Lau pakadau pakasainun ta sia ituni mas 延平鄉 tu kuzakuza tu bunun ibu mapatahu mas saitadau. 我們延平鄉在1月1號的晚上6點，在桃園村，延平鄉桃園村，我們晚上有舉辦我們的元旦晚會。那由我們鄉內各村哦，都會組隊伍來參加舞蹈比賽。那當然，我們也會邀請我們各村哦，唱將哦來參加歌唱比賽。所以當然還最重要的是有摸彩哦，真的獎品都很豐富，所以希望雖然不是鄉內的哈，也希望你們都可以來到我們延平鄉一起參加我們的元旦晚會。 那元旦晚會結束後呢，馬上哈，1月5號、6號呢，是我們辦理主席盃慢速壘球比賽。那我們是針對我們鄉內也是各村，雖然可能你沒有辦法組隊，也歡迎你們一起來看，好，我們每一個村民他們傑出的表現。好，歡迎大家。 非常精彩的這個部落訊息哈。Lau pakadau na sahnaqatan masivit mas isain sia tastu sias Taiwan tan hai antan isa maza sias uampuk 活動訊息。 Tastu buan tu tastu hanian isia taitu pasikau mapauvaiva maza hamisanan lus'an. Ingka sia tastubuan tastuhanian sau sain sia masanhan tastuhanian isia nantuking Pulicen, isain ta mashailang maspuah juga mapatas mapasavai. Isia tastubuan masanhan dusa tauhanian isain sia Takau sia kaunian 原民市集 aiza maza Sipuanpu. Ingka sia tastubuan tu masanhan patuhanian isia kalingkuking tu paun 愛戀花蓮幸福一生 isain ta muskun mapasiza. Bahlu tas painsanan tan hai nau tu na asa tu mapakilimas bahlu tas 新年找到工作，新的生活的開始。求職訊息。 Isia nantuking Pulicen sia spapalivas sanglaftan isain tan mapabaliv. Isain sia nantuking Pulicen 意式冰淇淋餅乾 isain tan mapabaliv amin kuzakuza. Isia 南投市逢城工業股份有限公司 malka unimas kikaya kuzkuza. Isain sia 南投市標達企業有限公司 isain tan malka unis kikaya kuzkuza. Isia 高雄市大寮區大崙加油站有限公司 isain tan mindangat mapatalimas gasoline. Mat isain sia 高雄市橋頭區肖記食品有限公司 isain tan ma'anat mas panlian. Isain sia 高雄市三民區亞太環境科技股份有限公司 isain tan ma'asik mapisaningsing. Isain amin sia 高雄市苓雅區永興文化事業有限公司 isain tan mindangat sia sasaipu kuzakuza. Taisumsum tu mahtuang amin ingkaduan mas masatu kuzakuza. 祝福大家找到喜歡的工作。 Isi lunghuang tu muyavatas malanawin hai nasupuhang a bahlu saiduan a sipatahu ta. 休息一下。 Maqasidaunin sbunun na madaidadi bai, nitu madiklak kaunun, nitu maqabini kaunun, paqusil titi a natasatasa tumu a paqusilun a, maqahaida titi a sia tu patinak a tama tangusun masaiv, kinudina maun, maqauvavazaz a isnavaan tu aivi bai a titi, aivi aki a titi, maupataqabas sia madadaingaz tu masnavaz a mimadadaingaz, tuping na bai tu asa tu masia ta mitakuzkuzaun na sanasia bai ta nitu ansais. Ukai mal'u, amau na uvazan mungquma tu nisdan kuzakuza. Sia bananana tu ngangaus mungquma kinukinu za binanau'az mapaspas, maqabitu sia pa binanau'az tu iskuzakuza. Tadu sa masihan. Isain sia 新北市 tan hai aiza maza bahlu a sas tu paun a istaidangat, mas maubaca tu. Hang lasat minhalavang nian tasban mas pun masanhan vau tu sias painsanan tu sias uvaz. Hai, mas masahuzang. Mahtu kau sain sia ni tu pabalivan tana siadau maun sau sain sia ikabuh. Kamaza singku sia singkaun hai nitu patasbanun mas isain sia mavaun tu sui hang sia. Mat kanasainan ciat mais namaun hai asa tu mapapatas tu simasuangan isa maza isnavanat, na kanasainan cia hang siadau mapakilimas tas tu lumahanat maza sihuan hai, na kanasain cia aiza maza isindangat. Makua sia tu sia sikudakuda, samantuk ta masivit saitan tu sinbung. Maisna sia tastubuan tastuhanian, maza antan sia 新北市 tan hai na aiza tu. Tastumas'an 17 mapitun tu sias balivan a, maza sias ilavan hai pataudatan mas patunghazan tu maza minhalavang a uvaz mais hanglas, masahuzang, hai mahtu kau sain ta nitu mapasaif sui maun nitu matasban mas mavaun tu sui. 針對呢孩子的這個主食啊，包含了便當、麵食或者是麵包以及飲料來提供這樣的協助跟幫忙。但是呢，不提供酒精性的一個飲料，以及這個零食的這個部分。 Anatuba tu 75 76 na hangsia maun masbindu 三明治, lubunun, miluku, huhudan a maiska maqtu ikabuqun a maqtu amin kaunun, kamaza uvazan hai asa tu mapapatas masngan tainus uvazan pasnavanan tu antan isa siadau at maza papalivanan hai namapaipi mapakili masihu tana siadau, taidangat mas intan tu tas lumahan. 救急不救窮的這樣子的一個原則，它主要的目的呢，是針對，特別呢是需要發生這種急難事由而需要來協助這個飢餓的這樣子的一個學生。 那麼基本上，這樣子的一個支援的部分，我們一次發生這種情況，就會積極來介入。 幸福保衛戰 asian tu dailat hangsia hai kat mindadangat mas miahdiciam liskin tu maza papalivanan hai tas tu labian sanavan a siadau maupa cia kuzakuza hai maqtu tangus mindangat mas miahdi tu uvatan a siadau, kana sainan tan mapatunguhat mapatahu, kana sainan tan kili mas tas tu lumahan tana siadau at maza sihuan hai na maqtuin aiza isindangat hai maza sinipul mas tas tu painsanan hai na aiza maza singkusiasui tu dusatu saba tu manga siadau. Naingkasiansia tas tu buan tas tu hanian kitngaba siadau tu sikuzakuza. Landun maza tu dazu. Asa tu mananulu ingkasia ai tu painsanan tan mais maupa cintu. Uunting a siadau at aiza maza sias ispahahainan a sias kunian tu iPad mais ni hai sias kunian tu 智慧型手機 mas dang laubak tu mapahahainan saitan at uunting hangsia hai laubak adau na aizi na maza sias isisais mas saitan tu sias dailat. Alang nitu maza sinsisais hai tu namahusbu sau sainsia tau tu mas'an tu sui hai mais maupa cia tu mapahahainan hai nina sian maqtu iskusia 把收起來 ha. Ais maupa tan tu panlunghua siadau hai maza bianaudan siapavu na 平板電腦 a siadau mapahainan hai maza kisacuan lahnutan tahu. 我只是用臉書在打卡而已，這樣也不可以嗎？ 對，這樣子是不行的。從明年1月1號開始，駕駛人在行駛的過程中，用手持的方式使用手機、平板電腦或者是其他類似功能的裝置都是違規的。 Kaibahluan mapatas tu dailat isuunting tan hangsia mais tas tu buan hai aizi na maza kaibahluan. Uunting mas lailaitan tun utubaitan mais maupa cia tu panlunhuat mapahainan kas 平板電腦 tan hat mas ni hai makuunis ispatun musmus tan hangsia hai nau tu nasisaisan maza sisais hai nasau sainsia tau tu mas'an tu sui. Mumu 台北市交通大隊 tu pakaitu nau tu nakapacinanumuan siadau sidas haningu siadau at tainanulu na maza uuntingan. Anatuba tu islungus adia 紅燈 at mais mapahainan saitan hai nau tu mulivas dailat. Nguat mais ingkasia tas tu buan tas tu hanian tu sias kitngaba hangsia maza uunting mas lailai a mamamas bununan hangsia mais laupang sidas ispatunghal cia niang tasban mas dusatu hamisan mais niang usidas ida ispatunghal a hai maza sihuhudavus mais kat nitu maqtu patasbanun mas 0.15 tu pinatas. 好，麻煩收集手續，收集出來。 Matkaya mumu 交通大隊 an hai pistaman a nian mais hiniu da kazus adia 小九壓 na aiza tu 800 cc hai maza pinatas a sinpinhal nau tu sau sainsia 0.32, nguat mais hud mas bilu 1000 cc hai maza pinatas hai nau tu kat sau sainsia 0.74, nguat mais hud mas 高粱 300 cc hai maza pinatas hai nau tu kat sau sainsia 0.98. Mais maupin cia hai kat mulivin mas dailat tainanulu kai mas bunun tu uunting tu katu miliskin tu au na niang damun hai. 像那個熱炒店啊，我們大概有638家都有提供代叫計程車的服務，另外還有365家可以代叫代駕車的一個服務哈。 Laubak adau kapapainsanan hai na aiza tu masan hantasa tu manga maupa cia hinu davus at uunting hai kalau nasisaisun. Hai matkaya mumu 交通大隊 an hai taladin tuba tu mais tas tu buan kitngaba hai nau tu nakat pihusbuni na maza sias singkalau. Hai hadang maza uunting mas lailaitan hai asa tu palansanaf sia dailat ciat nakat siakut mas ana-anakat nani tu kami tu maupa cia labdiah mapingkulat mas duma tu bunun hai. Landun maza tu dazu. Natau na sainin kai sia sias maza dandanan hai masangkalipuah. Hai tuatua tu supa sias mais nanatan na sia na kau ngangadah sia itu takis data tu asang maupa cia tantu tungu masahailang mas puahtan mas dang mas isensia nantuking Lamongan sia ai kanuan tu 豐貴 tu bai mais tau na sainsia kalipuah dandanan hai tuda-tuda kau sainsia bunun tu supa daeng ta sia na kamapak kiak ci sia dantan hangsia maza anta sisilas dan cia maza asang hai tuatua tu miahdi. Na mapasikuat au pa nakat masiala sias taintungu a bunun na malinaskalat maza antan sias taintunguan cia hai nakat masiali nakasui tu kauman. Masivit a masaitan tu simbung. Wahau, isai na sain sia Lamungan sinisiang, mais kadipuahin kaya maza Bunut Busulan hai, nautusbah daingaz a bunun a mazi makaus sain tan dau mas hailang mas puah tan. Kamais minsubah a bunun a mais nanatatan hang sia, ais tu datu, maza antan sain tan hai masiar kasui waizan kat, maza antan sisilas daan tan a maza bunun an hai cisuni mas mashudan kaya dananat, aizan kanitu mah tu mabacia, mapalahai bahai kai sain tan kat, mapalatuttut. 多多少少會。 多多少少。 對啊，你只要這邊經過部落，不要開太快就好了。對。 而且那個外面的那個車子哦，他們都不會顧慮到，他們可能是外面的車子可能太順，然後我們就彎來彎去很危險。 這樣。 Tubing kai sain sia Lamungan tan a gugu siutu, mais malanawin hai nasikili mas sui tu mais isain sia subah a maza bunun a sia dau, mais ni hai mashudan a danan hai, nakauni mas tupaun, mais an hai balailai hai tidadangkula. Mataupa na niang mabacia tu mapinpising hai. 行駛的車輛，在這一段新鄉村這一段道路的話，因為有減速點的關係，所以它就會降低它的速度，也減緩那個交通意外的發生。 Isa Lamungan tan a tupaun lus'an mas kalipuah a maza Bunut Busulan hai nasausain sia lusa tu buan tu pangkanahtung hai maza kaya bungkiukuan na tupaun islum a maza sia sadia 交通管制 a hai, na mais nasain sia dia tau 59線 kitngap sausain sia mapusan vian lusa tu kuli. Huat maza sia madaing a maza sia lailai a basuan hang sia mais tau nasain sia slunghuan tan hang sia hai, ingka sain sia sausain sia masan hapa tu kuli cia. Huat nau tu kakalaun a sias 一類大客車 mais namaiaupatan. Huat maza sias kamaiki tahaya hai mahtu kausain tan kat asa tu malansan mais inai cia tu lakua an haip kausain tan. Na mais nasia dia 愛國村 a, ming nasain sia dia 新鄉村 cia munapaf. Mais isain sia sisilas daan tan usa dua sinpatunghala tupaun 禁止停車, katu mitmang islunghu sain tan. Hai maza katan hai tuza tu maza lailai a hai katu pisainun cia matanlunghu. Huat maza sia sinisiang Lamungan tan a gugu siu, kauni a nian mas basu tu nitu pasaiva sui a sia dau tundazan ming nasain tan mas hailang mas puah tan. Hai mana masia lakatan mais tundazan mas sai tadau, landun maza tudazu. Maupacia tu masdang amin tu takisdaza kauni mas sias ispabaliv kasuyan mais ni hai sinsusuazat. Na mapasikuat aupa na masiala sinpabaliv hai isain sia takausi cia, ai na maupacia sias muampuk at maza nau tu sias mahansiap matataiklas hai muampuk sain cia mapauvai mas inai cia tu sias kinuzkuzan. Kauli tu masivi tu makuasiara. Mumu tu sia mas 行政院南部聯合服務中心, kauni laupakadau mas isain sia asang tu kuzkuzaun, na mapasikun, kauna tatan sipabaliv. Laupakadau, kata kaya takisdaza bunun hai, kauni smaubatan tu sias, uampukan a sia dau, mapauvai mas kahansiapan. 像部落往往他要行銷是很困難，尤其是他們有一些產業，有一些廠商，所以我們想透過這個活動讓大家交流，大家分享，大家互相學習，互相的成長。 當然了，這個是一個初步的開始，希望做到拋磚引玉，讓更多的迴響在我們的原鄉部落能夠得到更多的這個幫助。 Mais nasia intavang, mapabaliv mas mai maduq tu sias kaunian, mapatahu kai tu maza kaunian, matahdung tu maduq tan a mais kaunias davus civulang, huat mais nasia namasia kau amai, mapatahu sia tu balivusas papafung cai hai nitu mapacicisu a sia dau mas kinukuzkuzan a sia dau, kahna, anan tu tu malus pingat hai, mingia amin. 我是希望說，有這樣的技術可以傳授給我們一些婦女，在家沒有工作，或是在家有孩子，可以，就是因為要照顧孩子，所以沒辦法出去工作的那些婦女們，可以傳給他們。 Umaf, kau amai, tu pakaisian tu masabailivusas papafung cai hai, tausaininan sian dia 杉林大愛園區 tan, kahna kasimu kauni mas kuzkuzaun, kanasainan sia macindun matahis tan, muhna maupacia sinkuzakuza. Laihai ba sai tan a ispatahu sai tan, miliskin tu mais isain sia kuzkuzaun tan mais mapunahtung mas iahdi hai cinliskin a mas kat, masaltu inliskin a sia dau at kanasainan cia cintamasat, tasba na maza sinkuzakuza, manatpu, landun maza tudazu. Tua tu mais kat makaskas a sua sinkuzakuza hai nau tu na manatpu hang sia maza sikup a sinkuzakuza. Muhnang silung tu ya tas malanawin hai na aizang a bahlu a sai dau na ispatahu ta, 休息一下。 Iyo, magagikuku. Mora garu. Sangel a. Ugu mucene. Icikla. Dala mele, ada ikakuac na kedede. Ai, sumatu manaskal, muhun kata napasadu. Paliahan na tama patahumas, lau pakadau supah ina maza tai'a zana tu batu, istaihat batu kakaunun, huhudan, ai la kaunian 葡萄糖胺 ia. Hai lau pakadau hang sia sian sia Taihuku sitanan dia, sasbina siaupau kuanan hai, sihalu na sias, maupatadau maza huhudan hai, masmasipatun hai bai. Na aiza tu masmas anaka ana mastang mas tusmuava maza sias pinatas pongfong. An atu nau hang siai maza kiatana sias tupaun mapasdahda maza sias tupaun kaiunian hai patadau na sausain sia mavaun 46% ha asa tu mananulu. Masivi ta saitan tu makuasiado. Na tau na sainan sia maza putan hai lus'an mas mapau vaiva maza painsanan hai. Nau tu na mapabalivin mas tupaun ispiahat batu kakaunun 葡萄糖胺 i. Hai asian hang siai ngadah tan hai ana sia mas 葡萄糖胺盐酸盐. Ka isa Taihuku sita na siaupau kuan hang sia sihalun mas sailang aiza tu masipatun na sia tu kakaunun hang sia aiza tu masmas'an na nia kaiunian saudi. 違反食品衛生管理法第19條的規定，它是標示不實。那如果經過我們主管機關衛生局去查證屬實的話，它可以依照33條的規定，處4萬元以上的罰款。 Aip cingkai maza siaupau kuanan hai aiza tu masipatun tu sidu hasiada tu kakaunun na sias sihalun naitan hai sia mas 葡萄王 李時珍 Taiyen isnganganan tu sias kauni mas saitan tu kakaunun hai masdang amin tu inisnis a maza kaiunian. Maza kaya mapaiu mas tuhna tana bunun hai tana nulu tu patus pahdang ada bunun na dangas mabual tu mimbuh tu iliskinan tu meskat huhud mas saitan hang siadau hai na mapsiat mas tuhna nitu mantuk tu iliskinan na siadau i. 如果你今天只是服用這個葡萄糖胺，這個呢，通常對於骨質的增加並沒有一個任何的影響，也沒有絕對性的幫忙。而且呢，這個葡萄糖胺也只要中年以上，膝關節有問題的人比較有可能有效果。 Tainsu ningkai maza mapaiuan tu mesna asa mapihat ba mas lutbu mapisiat mas tuhna tan hai asa tu uundua. Pisiala ves kakau na siadawat kau na tatan mudada na siadaw mapavali mas lutbu tan na siadawat maza sian tu tupaun 葡萄糖 i tu kakaunun hai kapisdang mas kakaunun aminai landun maza tu dadu. Itu sihutan tu mumu, 經濟部能源局 masa sian sia katavin tu masan 20 buan tu masan han 7 tu hanian tu batu isaisan ditu sias tangus tu katavin tan hang sia tasu Taiwan tan sias takisdada maza asang a paliuni sias ana gasuan hang sia hai na aiza tu dusa tu mang tu num tu mas ana sias tasu tu lumahan sias mabaliv sai tadau. Maza sinindang ada sui sausain sia dusa tu mas an tu vau tu 7 tu mang. Wat masa tau na sainin sia katavin tu 9 tu buan hang sia hai. Ni mas muat tu supah maza pipinatas a siadawat mahtuin sinsi tuki tu na makusia. Hai isu saduan tu maza isain sia hitu maciasang tan hang sia maza cis uni mas pisialun ina maza pinatas tu na nitu supahun na pinatas sa hai 2 tu buan ngadah tan hai minsupah ina bunu na mazimin istala kau di mapatas. Hai samantuk tatu. Makua sian tu pinatas at makua tu sinsinsi sintukiat na mahtu amin ina ngadan atau pa pasansana amin. Aitu mais isain sia asang na sinsi tuki kai mas is inadangan mas andia wasuan hai kauman naka 6%. Ingkasia tu painsanan tan hai mumu 能源局 an hai nin mas moto taspatadu na maza sinpapatas. Ingkasia 9 tu buan tas tu hanian hai na nin kai supah ha patasan na siadau kat makunias ni bunsiwa siadawat huci tengpan cia hai mahtuin mapapatas. Nanu isain sia maciasang tan tas tu painsanan hai tau tu saba sias tas tu lumahan na sinsi. 9 tu buan tan kitngab hai 2 tu buan ngadah tan hai maza sinsi tuki hai patadau sausainin sia tas tu mas'an. Ain tu mais pin imaun hai ain tu mas dusa. 以前還要那個什麼收據啊，這一次就不必那個，對對，那個發票啊，我覺得比較方便。 我們9月到10月開始到11月底，已經增加了600戶，那個申請的人，總共有910戶來申請。 因為這個申請的時間哦，這不到2個月，還有1000戶還沒有申請。希望明年開始哈，我們中央呢也能夠把這個申請的時間延長。 Kaz mazkai'a guciwan hai macibcib i subahdaing aza kata na Takisdaza Bunun na maza Kusiki hai i sainsia asan kaz taunatin taan hai maza sia saitan tu sinindang tu sui ana masatang bas kaz pinumaunais. 戶籍在，但是人不在，那這個辦法哈，要怎麼避免？ 我想請中央哈，制定一個辦法哈，讓我們去處理，因為這樣會比較公平一點。 能源局an hai tu bakaitu, ingkakatavi na maza na sinsi tuki a maza sias hanian hai ingkasia i matubuan sau sainsia numutubuan. Tuni sainsia 馬家鄉 taan ai tu painsanan takai a maza sinsi tastulumahan hai na kaz maispinimaun hai na kazan kadusa. Hai mazkai'a mumuan 能源局 an hai tainanudu tu batu katavin hai kaipia mais i sainsia sinsian papatasan tu hanian cia hai mapatasa sia dawat na mastang masiakut mas ainanakan tu kinli hai. Landun maza tu dazu. Takiscan amin sia Taitu 延平鄉 tu Bunun kaunian Husung. Asaya hai tausaini sia Taihuku taan masiala maza kuzkuzan. Hai masmuaf asaya tu mapiis'ang mas ananakan tu asang tu uvaz iya hai Bunun iya tu sias kaiahdian. Minupina saya maubac cia kilim mampuk masui sau sainsia mabali mahuhudan tu miluku tapa isindangan mas uvaz. Hai masivi ta tu asan tu Husung hai makuapin tu Bunun nasiani. Tausaina na sainsia Taihuku taan tu sias Bunun. Asian hai taki sainsia Taitukin 延平鄉 Bunun tuza kaunian Husung asian laubakadau mamudmud la maza kuzkuzaun musuhais kau sainsia ananakan tu asang mindangan tas madadaingat mamudmud muskunaitan mahalinga. Halasian kaz i sainsia Taihuku taan sias mamudmud tu sias kuzakuza tu Bunun kaz utazan tu maza sias asang hai tuha tu miahdi hai kilim asian mas 拆遷 cia siadau miliskin tu na iskadangat mas i sainsia asang tu Bunun na siadau mapisiala maza inhumisan. Ungat sava sa maza 拆遷 na siadau hai kilim mas istan tu kaviaz a siadau mampuk masui tu sau sainsia mapusan tu muta tu mangas siadau ispahusil sia pasikawa kusiawan mas andia yucinga siadau makuni mas istan tu pinipizakan taidangat mas asang. 做善事不一定要等到賺大錢，因為賺大錢有時候有錢，可是有時候一下子就沒有。所以只要有能力就去做。 還蠻感動，我們自己部落年輕人已經有，就是看到我們這新聞有感動了，可是希望中頭獎那些能夠感動，一起來為我們鄉內需求。 Sanabaibis maza sihuan kauni tu kau masui mas naistadangat katuatua tu kau mandaingat. Hai asian hal tausainin sia Taihuku taan tu Bunun tuza hai miliskin asian tu maciskun a siadau mapindadangat a siadau at kanasainan taan au mahtuang amin a natatana Bunun madlansan mas isatana singkuzakuzan hai. Landun maza tu dazu. I sainsia Taitu sias cugaku 桃園國中 hai i sainsia nahang sia nian hai miliskin tu na asa mapisial mas itu uvatan tu paisnavanan malis Amulika hai kananak mas i sainsia silunghuan taan kilim mas masnanatatan tu masnanavas malis Amulika cia kau sainsia masnava ana tuba tu kanlabian hai nidau miahdi. Ais, i sainsia makazavan tu hamisan taan. Laubakadau hai sanavan tu cinpituin. Nau tu papianga sia Taitu 延平鄉 桃園國中 taan na maza isnavan a uvaz a. Nau tu kamapasnanavan mas malis Amulika kapalunghuan hai aiza tu dusa tu sanavan a isan taan na pasnava patu taus tu ali. Miliskin tu hadang makuni mas maupatan tu pasnavanan at saidangkat mas inaitan tu sinpalis Amulika hai. 平常下課之後在做什麼？ 下課之後就跟同學出去玩。 你還可以接受嗎？ 可以，可以。 為什麼？ 因為可以到學校問老師功課。 Maikisa cua sian ging laubakadau huciucin masmuat tu mapisanga sian mas itu uvatan tu ispasnanava. Kaupabuan asian kananak mapun apa masui naiskusian naitan isai mas masnanava taan. Tainsun mas uvatan tu asa tu malmanua isnavan. 偏鄉地區哈，資源非常的少，幾乎是沒有資源，所以啊，我們必須靠自己。這個原住民警察，以前到處都是警察，軍官到處都是軍官的，但是我看呢，現在退休了以後啊，因為景氣也有這個景氣不好的關係哈，所以我們原住民好像越來越少了。 對我們家長來講是可以減少我們的負擔，因為我們在偏鄉，真的要讓孩子去補習英文是非常困難的事情。 Taudan mas masnanava malis Amulika. Hai maza tana ispasnava hai tutua tu masial. Hai tana maza sias ispasnava hai ana kamasdang mas ka mahalinga. Maza uvazan hai maqtu malis Amulika mahalinga mas masnanavatan. 我個人認為，其實原住民小孩他們非常有語言的天分。對，因為一般來講，其實都市的孩子他們比較害怕說，就是在群眾間就是表現比較突出。所以其實我覺得我發現，其實原住民小孩他們更能夠想要去展現出他們的語言天分。 Itu madadaingaz tan tu sias is'acatala siadau, maupa tu tuka hadang asa mapasnavas uvazan. Ana tupa tu, kamakuuni mas itu uvazan tu sinlunghuan tu sias tauqsuvali hangsia hai, na tu miliskin anian tu kanasainan tan, maqtu mapinsial mas inatan tu sinpalas Amulika hai, lanlun maza tu dazu. Pangkanahtung a maza mita sinpatahuan hai, tazakatan mas i sainsia 愛農教會 ta tu sia mas sinkahudas tu sias halinga. Lavak du hai namurang tu mapasadu. Nina. 詐騙手法無奇不有，小心騙徒就在你身邊。 他一提到錢，我覺得這個是詐騙。 而且我還真的被騙呢。 你接了你也被騙。 還背景音樂哦，噔噔噔噔，然後開始好像在頒獎。他說：「盛小姐，我跟你說，現在哦12點，你2點前一定要趕到台中哦。」 我覺得這應該算是詐欺的行為。 這就是詐欺的行為。你從小到大有沒有騙過你媽媽？ 有。詐欺。青春法學院每週準時開課。 Kaismnainan tawadian kai umadu. Umadu kana kadi umanen. Karannu ihiyu. Kaisnayaunan tawadian kai umadu. Umadu kana kadi umanen. Karannu ihiyu. Smnai ihiyu. Wa itaitas, mahuaku ta, awa ta muleleka, kana marefurafurai. Alika pamameli. Ka'isa mangarav ta kamakauang harem. Muzepuna ta mukasaya ta. Kaya ta katadiksaun kana kinailiiling kamakauang harem. Kamakauang harem. 不敢說，不能談，不敢碰。 Oh my God, you're killing me. 恐懼、羞怯、不願面對的禁忌話題，這次將徹底解放，無所遁形。 2012世界公視大展精選，解放禁忌，高雄震撼登場，詳情請上公視官網。 Izua Puita smapucunugaen, sicevungaen ci Vuvi Ivi. Ipaling timaziu a tamqitaqit. Nanitun sa maya tua Pinaywanan, mavansia calangan sa maya tu timaziu. Nu smakiukay timazu ni Cuapu Palisian, ya lalan sa mai ti Vuvu Ivi, ya nana pavalan maumad. Palma timazu angata, mavanai cua sinivainu a sinivalitan. Masaluan Cianumun. Ai, cu diklu cia sisenai. Nu izua su zikang nu sasemenai su, nu saugasgas na su na cia vuvu. Semenai cina kicia taqu semenai senai cen. Tia mana pulingaw nu lipalisiang a, uya za nia sinupu a 15. Lima sa a 15 na cia sinupu, maliangas senai, au aica senai.